Ili kad uđemo onako na fudbalski teren pa se prekrstimo ovako ili onako i tu će da bude teofanija, tu će da ti se javi, bravo, prekrstio si se prije utakmice. Ili prije seta, gema i te. To je anafora, razumijete? Tu Duh Sveti silazi i tu se otkriva. Dođite da me vidite, poziva Gospod, svu vaseljenu. Od Filipa, Andreja prvozvanog, Petra prvovrhovnog i svih drugih velikih apostola i svetih otaca, pa evo i današnjih svetih otaca vaseljenskih sabora, koji visoko uzdigoše barijak pravoslavlja, do te mjere visoko da nivo gmizavaca i njihove religioznosti nema mogućnost ni da pogledom krene ka tim visinama, a kamoli da ih prevaziđe. Toliko je visoka slava pravoslavlja. Tako se visoko, gore iznad svih nebesa, vijori barijak te slave, istine, ljubavi i ljepote Božije. Dakle, Gospod nas sve i danas preko apostolske crkve, jer u korijenu crkve, u tom prvom impulsu, jeste taj poziv. Idite i naučite, ili ako hoćete, i dovedite mi sve narode da me vide. Vaše je da ih dovedete da me vide. Ne da im vi pričate o meni i da na tome stvar ostane i vrlo brzo nestane, nego dovedite da me vide. Kao što je Filip, može li što biti dobro iz Nazareta? Može li biti što dobro iz Srbije, iz Crne Gore? Može li biti što dobro iz Budve? Nećemo mi da objašnjavamo, može li ili ne može. Mi možemo da pozovemo i da kažemo, dođi i vidi. Možemo da organizujemo i prevoz, možemo sve da organizujemo. Dođi i vidi. Pa sam ocijeni ili dobro, ili nije, valja li, ne valja. Na kraju, da li hoćeš ili nećeš. Svi oni, braće i sestre, koji su apostolskim glasom, apostolskim učenjem, tačnije glasom samoga Duha Svetoga, bili privedeni ljepoti lica Božjeg, ostali su tu, našavši u njemu i sebe, vidjevši u obrazu Božjem i suštinu svoju. I tu se uspokojivši. I dušom, i tijelom, i umom, i voljom, i srcem. Prebivajući u miru i liturgijskom spokoju. Taj poziv, dođite i vidite, on je u tajni crkve, jer ovaj susret Gospoda Hrista, ovo nailaženje, nadolaženje vječnosti, u ipostasi, vječnost u ipostasi, u ličnosti. Ličnost, vidite kako je to moćno, to što kažu zaustavlja i dah. Ličnost koja jeste vječnost. Ne ličnost poput naših i ovih oko nas koje se koprcaju, da otmu još jedan dan više i taj dan ispune još jačom dozom smrti. Ne takve ličnosti, koje nemaju život po sebi. Iako ga imaju ga 80 godina i to onih jačih. Nego ličnost
koja se ne bori za vječnost, nego koja, obratimo pažnju, jeste vječnost. Evo Stefan i Miloš. Koliko imaš godina, Miloš? 19. Ne misli da si u ono vrijeme, Filipovo i vrijeme Vartolomeja, bio vršnjak Gospodnji. Ti 19, a Gospod Isus 19 godina. Ti znaš da je i on imao svoju 19. godinu. Tako? Znamo da je imao i 40 dana. Tako? Vječnost je tako, koja se kreće kroz vrijeme. I svo vrijeme jeste vječnost. Je tako vjerujem? Nisi razmišljao o tome? Krajnje je vrijeme. Jer ako ne budeš razmišljao na taj način, bit će problem. Crkva svojom prazničnom mapom, Andrej, slušaj ti, ovo se i tebe tiče, koliko ti sad imaš godina? 19, znači to je ta kritična generacija. Znači, u prazničnoj mapi crkva vrlo jasno ukazuje da Gospod kao sin bespočetnog oca, dakle vrijeme, tu nema nikakvog mjesta, je tako? Ako je rođen prije svih vjekova od oca, je tako? Nema šta da govorimo o vremenu. Međutim, radi našeg spasenja, radi naše grehovne jame, silazi u maticu vremena, je tako? I postaje jedan od nas, uzima i našu prirodu tako, i ulazi u vrijeme. Gdje je kapija vremena kroz koju vječnost ipostasno, dakle ličnosno ulazi? Vidite, vječnost Boga koja ulazi u vrijeme kao ličnost. Gdje je kapija? Ili ako hoćete, trenutak u kome se ta tajna, čudesna tajna spasenja odigrala. Molim? Blagovijest. Ali blagovijest. Jer vidite, rađanje je rađanje, ali blagovijest, znate, to je taj dodir. Blagovijest, znate. Strašan praznik. Od Duha Svetoga i Marije Djeve. A Duh Sveti, braći i sestre, otkuda on? Od Oca ishodi. A Otac bespočetno. Je tako? A u utrobi Djeve i začeo se tajanstveno. Ne možemo da ispitujemo kako, mi ne znamo ni kako se prirodno tajna začeća odigrava, a kamoli kad je nadprirodno. I vidite, imamo ličnost koja jeste vječnost. Pa ako hoćete, imamo utrobu Djeve koja je, kako ono kažemo u crkvi, šira od nebesa, tako, širšaja nebesa. U pravoslavnim hramovima, u apsidi oltara vrlo često ćete da je vidite. Majka Božja kako drži Sina Božjega u sebi. Nosi ga utrobi. Utroba šira od nebesa, u kojoj se nalazi onaj koga nebo ne može da obuhvati. Tajna. Tu logika pale prirode, ona mora da pukne. Ne može dalje da se operiše tom intelektualnom aparaturom. Tako, tu mora da se stane i da se ide drugim putem i na drugačiji način. Kako? Kako? Vjerom. Odlično. Viš kako post već je tako daje rezultate, brže su reakcije. Vjerom. Vjera, znate, duboko znanje, mistično znanje. Vjerujem. Ne znam. Pazite, samo simbol vjere. U šta mi vjerujemo? Govorim mi odrazumijevajući da pripadamo crkvi, da vjerujemo sa crkvom. Kad ispovjedamo simbol vjere, kakve mi istine imamo na ustima. Pa od tih istina
vidite, zubi bi se u prah pretvorili, čovjek bi mogao da izgori, jer nosi oganj u sebi, znate. Bukvalno kao oni rituali pa bacači vatre, znate. Tako i hrišćani, posebno u liturgijskom sabranju, kad svi zajedno izgovaramo simbolu vjere, to je oganj. To su istine prožete ognjem Duha Svetog. I mi mnogo toga uopšte ne možemo da pojmimo suvim razumom i snagom intelekta. Primjera radi. Vjerujem u jednoga Boga Otca, Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog. I? Šta ti znaš o stvaranju vidljivog, a šta znaš o stvaranju nevidljivog? Jesi to gledao? Jesi gledao kako su se stvarala nebeska vojnstva? Jesi gledao kad se stvorio blistavi arhangela Mihaila? Jesi gledao to kad se Mihailo pojavio iz nebića? Pa uz njega Gavrilo, pa onda činovi angela kad su počeli da se roje. Jesi gledao to? Nisi. Pa kako onda možda vjeruješ? Pa kažu i u jednog, a kako to zvuči, tako da smo gledali, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, kaže, vidite sad ovo, od Otca rođenog prije svih vjekova. A će ode ti, druže. Ti ode i tamo prije svih vjekova. Je tako? Kao da si gledao to. Od Otca rođenog, kaže, prije svih vjekova. A vjeruješ. Vidite kako je to tajna vjere, kako je moćna. Prevazilazi tvoju prirodu, jer tebe nema tamo, gdje nema vjekova. Tako ti ipak pripadaš vremenu. I, kaže, nisi rođen, nosi stvoren, a ovdje govorimo o rađanju. A opet vjeruješ. I držiš tu vjeru čvršće no što držiš sopstveni život. Govorim u fizičkom smislu. Vi znate, sveti oci i sveti mučenici, oni su za tu vjeru umirali. I to znate kako umirali? Lagano i tiho. Oni su umirali, braće i sestre. To je sačuvano u opisima njihovih stradanja. To da znate, sveti mučenici su umirali tiho. Oni koji su i gledali kako umiru, mnogi su vjeru primali gledajući kako oni umiru za vjeru, koja je dublja od prostog saznanja. Mi bi se mnogi, i profesori, i doktori, odrekli svih tih saznanja da nas neko malo jače pritisne ili jednom šibicom počne paliti po jagodicama prstiju. Mi bi se odrekli svih tih saznanja, svih tih diploma, aksioma, dovatili bi se bilo čega i radili bilo šta, samo da nas ostave na mir. Toliko o vrijednosti tih saznanja koja dolaze kroz te kanale razuma i intelekta. A hrišćanska vjera, ona se nosi i za nju se krv mirno izliva, gotovo sa uživanjem, blagodatnim uživanjem, blagodatnom nasladom. A tamo je jedan primjer kod svetog Irineja Lijonskog. On je gledao tu mučenicu. To je bilo masovno mučenje, vi to znate to. Na svakom koraku, po ulicama, po trgovima. To kao primjera radi da se sezona u Budvi, i to onaj takozvani špic ili zenit, onaj mjesec juli, avgust, pa 2 mjeseca, ne da bude ovako isprazno, imanito, nego da se sve dešava u tom duhu gonjenja crkve, gonjenja hrišćana i otvorenog i surovog mučenja tu po ulicama, po trgovima, po plažama,
bulevarima. I tiho, mirno, ponosno. Pa je gledao sveti Irinej, to je mogo svako da gleda. Izađeš na ulicu i gledaš kako umiru, kako stradaju. Sjećate se i svetog Bonifatija. Išao čovjek ulicom, vidio neka grupa ljudi, došao i vidi muče hrišćanina. I on vidi kako umire mirno, pun svjetlosti, koju on do tada uopšte nije vidio. A ima potrebu i tek u tom trenutku mu je jasno šta on svo vrijeme traži kroz one urvine grijeha i razvrata. On mučenik rudarski traži, tonući sve dublje, u potrazi za tom svjetlošću. I vidi je, ali je vidi na licu mučenika. I kaže, pa to je to. I prilazi mu i ljubi ga. Znate šta je tada značilo poljubiti hrišćanskog mučenika? To je značilo i sam biti mučenik. I zaista ostade. To je sad već poznati sveti Bonifatije. I ne bez razloga slavimo ga 31. na 1. Pa evo i ovdje blagoslovom Božjim služimo i ponoćnu liturgiju tog dana. A sveti Irinej Lionski je gledao jednu mučenicu, hrišćansku djevicu, koju su žestoko mučili na onom mučilišnom stubu, derući je, i ne samo derući kožu, otkidajući udove, nego onda posipajući je solju, pa paleći otvorene rane plamenom. Kaže da u jednom trenutku, kad je mučenje postalo tako žestoko, pritom tako mučenje može samo nadprirodnim dejstvom blagodati da se iznese, da je ona, što je mučenje bivalo jače, ona je u sve veći mir uranjala i sve veća svjetlost je zračila iz njenog lica. Silom ognja i stradanja, odnosno silom raspinjanja, silom, dakle, krsta, ona je uplovljavala već u carstvo nebesko i vidjela one čudesne i obećane prizore koje slijepi mučitelji i slijepa svjetina, dakle masa bezbožnih, ne može da vidi. I od tog viđenja prelivao se mir i na njeno tijelo i zračio sa njenog mučeničkog i slavom Hristovom obasjanog lica. A i mi, braćo i sestre, mada potrebno je, jer ne može mučenje da se iznese na krivoj vjeri. Da bi čovjek postradao za Hrista, on mora da ga vidi. Mora da mu vidi lice. I da ga okusi. Da bi mogao i smrt i mučeništvo da prima kao tajnu pričašća. To je velika tajna pobožnosti. I mi smo pozvani, bez izuzetka, tu ne može niko da kaže, a mene nisu zvali, njega jesu. Tu smo, braćo i sestre, svi pozvani da dođemo i da ga vidimo. Ali je bitno to, Miloše i Andrej, da podvučemo, da znate, da ga srijećemo i da mu prilazimo kao onome koji jeste vječnost. Jeste ličnost koja jeste vječnost. I da mu kao takvom pristupamo. Filip i Vartolomej, vidite, mi se sad nalazimo u manastiru, pa smo bili u Ostrogu, pa smo bili u Studenici, pa u Žiči, pa na Svetoj Gori, pa smo bili po Rusiji, gdje sve nismo odlazili, šta sve nismo vidjeli. I pazite, ako izostane ovaj susret, sudbonosni susret, koji vidimo u ovom primjeru evanđelskog susreta Filipa i Gospoda, dakle, sve ovo drugo, koje je zapravo posljedica ovog prvog, mi nećemo znati da istumačimo, da razumijemo, zbunit ćemo se. I naša vjera neće biti harmonična, nego haotična, zaglavljena, ukliještena, kao neki
jaki oblik paralize. Mi nešto bismo, mi nešto hoćemo, ali ne ide, ne otvara se. Ne može da se otvori ako ga ne otvori sjaj lica i susret sa ličnošću onoga koji jeste vječnost, koji jeste svjetlost od svjetlosti, koji jeste Bog od Boga. A opet, kako je to čudesno, recimo, nosi vrijeme u 19. godini. Pa ti, Miloše, i ti, Andreje, imate vršnjaka, koji, za razliku od vas, koji se borite kuda, kako, rvate sa životom, tako sa vremenom, tražeći put, tražeći smisao, tražeći istinu, tražeći silu, slavu, bogatstvo, imate vršnjaka, pazite, vršnjaka koji jeste sve to. Vi tražite put, a on, kao vaš, da kažemo, vršnjak, kao vaš drug, vidite, kaže, pa Andrej, Miloše, ja sam put. Vi tražite život, a on kaže, bratije, ja sam život. Vi tražite vječnost, a on kaže, ja sam koji jesam. Ja sam onaj koji jeste. Razumijete? A to može da bude, i ovako, ajde, nama trebaju sad te neke malo, da kažem, modernije proteze. Možete slobodno, ovo govorimo, može nekima da zvuči smjelo, ali smjelost temeljimo ne na svojoj pameti, nego na tajni ovaproćenju. On može da bude sa vama u sportskoj odjeći. Razumijete? Nije nikakav problem. Može da nosi na sebi sportsku odjeću. Može da nosi kariranu košulju. Može da bude u mantiju, u kaputu. Može da bude u sakovu. Razumijete? Ali opet će on biti onaj koji jeste. Zašto ovo govorimo? Da bi mu se približili. Filip kaže Vartolomeju, dođi i vidi. Nije Filip vodio Vartolomeja po svetim mjestima. Znate sami kako ono izgleda nekad tužno i mučno, kad čovjek uđe u sveto mjesto, obrne se malo lijevo, desno, gore, dolje i kraj. Zašto? Zato što nema kontakta sa ličnošću. Tu mu je, znate, daleko mu je, bez obzira što je prostor osvećen. I Hristos jeste tu, ali ne možeš da ga prepoznaš ako ga prethodno nisi sreo. Ako nisi došao i ako ga nisi vidio. A da bi došao i da ga vidiš onako kakav jeste, treba da te privede neko. Ko će te privesti, ako ne crkva i apostol? I onda vidite, naš život u crkvi je potpuno drugačiji. Mi znamo kome dolazimo. Mi znamo koga imamo. Mi gradimo odnos sa njim kao sa onim koji jeste. Sve to što nama treba mi život, on kaže ja sam. Treba mi istina, on kaže ja sam. Treba mi put, on kaže onudaćeš. Ne, kako kaže vladika Nikolaj, on nije došao da pokazuje puteve, no da bude put. Ja sam put. I to ti govori, zamisli, Andrej, ima 19 godina. Je tako? Sretenje. Koje je to vrijeme? Kaže, 12. godina. Ima da kaže 12 godina. Ako ima 12, znači ima 11. Ako ima 12, ima i 19, je tako? I to, pazi, puno vrijeme godine.
Tu 19. je tako je potpuno prožeo vječnošću. I svo vrijeme, to je vidite tajna, mnogo bitno da se sporo krećemo i Bogu molimo, jer to može da bude samo posljedica, ta vrsta poznanja je uvijek posljedica djelovanja Duha Svetog. Jer Gospoda Hrista niko ne može da prepozna kao Boga, niti da ga vidi, sem dioptrijom Duha Svetoga, dakle dioptrijom blagodati. A on hoće da nam da, on hoće da nam otkrije, ali je potrebno da se sve odvije u ambijentu crkve. Prije neki dan tu razgovarali sa dvoje mladih ljudi, pa se sad žale kako, što to njima Bog ne da i tako, će je, kud je, kamo ga je i tako dalje. A dođi, tu je. Evo mogu odmah da ti pomognem i da ti dam konkretne i tačne termine. Mi bismo da nas se javi na klizanju, mi bismo da nas se javi to skokovi, ski skokovi, tako. To ima disciplina skakanja. Tako. I vidiš čovjek, razumiješ, čovjek. Popeo se gore na vrh, to je organizovano, to je olimpijska igra. I ide niz onu skakaonicu, skijama, zalijeće se, ulazi u maksimalan rizik, je tako? I opa, ode sa skijama, ovako gleda ih pred sobom i uspio je da sleti. I to se boduje, pojeni, poslije mu daju nešto, neku medalju, nagradu. Tu vjerojatno novac ne treba, tu su već neke dimenzije ludila, tamo se čovjek hrani ko zna čime. I šta očekuješ, šta ti se javi između dvije skije, tako? Ili kad uđemo onako na fudbalski teren pa se prekrstimo ovako ili onako i tu će da bude teofanija, tu će da ti se javi, bravo, prekrstio si se prije utakmice. Ili prije seta, gema i te. To je anafora, razumijete? Tu Duh Sveti silazi i tu se otkrije. Evo ti termini, čovječe, konkretno, mjesto i vrijeme. Ćeš ovdje kod nas, 8:30, blagosloveno carstvo, sigurno se javlja. I uvijek se javlja. Ako nećeš ovdje, evo Sveta Petka, govorimo sad o Budvi. Ako nećeš tamo, evo ti ga Stari grad. Po Crnoj Gori, to je mapa, to je liturgijska zona. Bog se, braćo i sestre, on se ne odvaja od nas, on je stalno sa nama. Hoćeš i u Podgorici, svaki dan se javlja u sabornom hramu njegovoga vaskrsenja, to je Hristovo vaskrsenje, a ja sam Hristos, kaže on, ja se u tom hramu javljam svakog dana tačno u 8, kad počinje sveta liturgija. I gdje bi ti sad da ti se javlja? Tako, na poslu, u avionu, tako, ne. Gdje hoćeš da ti se javlja? Biću ja sa tobom i tamo. Ako bude trebalo, skakat ćemo i sa skijama. Sve ćemo mi zajedno. Ako bude potrebe, a neće biti. Dođi da se vidimo. Dođi i vidi. Ovaj poziv svetog apostola Filipa, to je, braći i sestre, nije ništa drugo, nego poziv crkve, misija crkve do dana današnjeg. Dođite i vidite.